Muchachos y muchachas, bienvenidos nuevamente al canal del Pani Nauro Diagnostics. Tenemos un Kia, bien, Kia Optima 2015 2.4. Mira lo que está haciendo. Está parpadeando la luz. El check engine está raro, porque no lo siento fallar. No lo siento que falle, pero a ver, lo puse en drive. Me dijeron que no tiene fuerza, que como hasta 15 mil, no, 30, 35. Y ya después se siente muy forzado. Pero ¿por qué hace eso? ¿Por qué hace eso y no se siente misfire? ¿Quién sabe? Miren, por si las flies, como dijo aquel, mejor nomás le voy a poner la llave. Mira, y aún así sigue con la llave, sigue parpadeando. ¿Entonces es algo serio o qué? A ver, vamos a ver. Sí, es que nunca sabes. A ver, selecciona el Kia USA. Tiene que ser este. Ok, de Estados Unidos, el área. Le ponemos ok. Ok. Fail report. Un código. Un código. Dos códigos en el ESP. Ya recuerden que con Honda, oye el otro, ay, panin, ay, hijito. Este es el ABS, ok. ¿Recuerdan un video que hicimos de un Kia Soul? En veces uno está acostumbrado a encontrarlo como ABS o BS, ¿cómo? No BCM, no. ¿Cómo? EBCM. Electronic Brake Control Module, sí. EBCM, así también lo he visto. Pero no así. ESP, no. Electronic Stability Program. Pues lo que me distanteó con el otro Kia. Pero como es reciente, pues este ya no me distantea. Porque ya sé cómo está el asunto. Hace poquito chequeé aquel. Vamos a ver qué nos encontramos. 2015 no está muy viejo para que ya esté pasando estas cosas. Y que no tiene fuerza. ¿Se da código catalizador o qué? Pues tiene muchos códigos. O sea, varios módulos con códigos. Fue chocado. ¿Tendrá que ver eso o no? Bueno, no sé si fue chocado, pero trae códigos de las bolsas de aire, miren. Así que vamos a ver si podemos hacer algo aquí. A ver. Engine Control Module P1326 Glow Relay Stuck On. Caray. Caray. No, pues no. No sé ni qué onda. No tengo idea qué es eso. Voy a tener que investigar. Oye, y miren el del ESP. Cam Time Out y no sé qué. Bueno, vamos a hacer una cosa. Antes de borrar códigos, recuerden que me gusta borrar códigos, pero primero hacer un reporte. Y le hago OK. Ok, acá estás. Hago el reporte y lo voy a correr primero. O sea, no quiero borrarlo y que eso precisamente ocasione que falle. Y luego si yo se lo borro, a mí no me falle. No sé si me explico. Entonces, ya hicimos el reporte. Me va a decir, ¿lo salvé? Ya lo salvaste, Panina. Perfecto. Muy bien. Entonces, Glow Relay Stuck On. ¿Qué es eso? Glow. ¿Brilla en la noche o qué? Ok. A ver, Data Stream. Miren, como no estoy familiarizado con esto, yo creo que le voy a pausar, ¿no? Porque si no, a lo mejor nos vamos a aburrir aquí todos. Nos vamos a aburrir de que... Nomás quiero ver si hay algo relacionado con eso. Que diga Glow. No.
No, no, pues no. Ah, mira, Lean Mode. ¿Dónde lo vi? ¿Dónde lo vi? Algo vi que decía Lean Mode. Me interesaría ver eso. Si entra como en modo de protección. Mm. Es que miren, muchachos, muchas veces te encuentras con situaciones. Aquí está. Bueno, pero este dice Low Fuel Pressure Control. Main Relay on. Te encuentras con situaciones en las que van a ser nuevas para ti. O sea, pues ahora sí que es tu primera vez. ¿Ven? Y aquí pues va a ser mi primera vez con este código. Entonces no tengo ni idea. No tengo ni idea ni qué voy a checar. Aquí voy a tener que irme a Identifix a checar. Y yo creo que no sé. En ocasiones no hay de que alguien haya posteado algo, información. Entonces tú checas ahora sí la carta de diagnóstico. Checa esto, checa lo otro, chécale para allá, chécale para acá. Y sobre eso te vas. Déjenme, lo voy a dar una vuelta, ¿ok? Y ahorita les muestro si sí hay algo de lo que me dijeron que no tiene fuerza. Pero... Ay, estos carros a mí... No me gusta que haga eso. Miren, lo voy a pausar. Pero voy a checarle el aceite porque un Kia 2.4 más vale que te asegures que tiene aceite porque estos carros tienden a amarrarse el motor. Así que no quiero sorpresitas. Voy a checar el nivel de aceite y entonces me arranco. Mientras no. Ok, déjenme hacer eso. ¿Qué les dije, muchachos? ¿Qué les dije? ¿Qué les puedo decir? Miren, completamente adentro, ¿verdad? Como debe de ir. Chequen esta cosa, mira. Lo sacamos. Miren, miren. Seco completamente. ¿Ven? Completamente seco. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Mira. Que no quede duda, que no, que no. Que no quede duda. Ahí está, no trae aceite. Ay, ay, ay. No, y miren. Miren. ¿A poco creen que lo hice nomás porque sí? Ya me ha tocado ver esto. Cuando estaba en el taller me tocó ver muchas veces esto. Es más, a un compañero de ahí del trabajo, a un familiar tenía un Kia 2013, Optima. Se le amarró el motor. ¿Ves? Entonces, estos motores también tienden a quemar aceite y si no tienes cuidado, el mismo cuidado que les he mencionado con las Equinox, ¿ves? Con el 2.4 de Chevrolet, de estar checando tu nivel de aceite, este individuo tiene el mismo problema, queman el aceite y adiós motor, se echan el motor. Qué show. Mira, ya ves, porque hay que tener cuidado. No, imagínate, me arranco yo y se me amarra el motor, van a decir, yo se lo dejé trabajando. Y pues sí, ahora sí que hay que tener cuidado, muchachos. Muy bien. Déjenme checar si el código ese que sale en el motor tiene algo que ver con esto. Ni idea. Porque ahí dice relay. ¿Ves? Así que vamos a investigar. Y pues no sé. Ahora con lo del aceite. ¿Qué lleva? 530. No, 520. Y necesito checar si es sintético o es regular. Bueno, déjenme ver a ver qué show. Ok, chequen esto. Dijimos que vamos a investigar el 1326, ¿verdad? Pero el 1326 es el que regresa y dije, oye, pues yo nunca había visto esa cosa. ¿Qué tan común puede ser eso? Vengan para acá, miren. Abro Identifix. Chan, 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 chan. Es el número 1. Es el código número 1 en Kia, P1326. Bueno, ¿qué nos va a decir ese código? Vamos a ver. O sea, es la principal búsqueda, fíjense. Engine. ¡Ay, caray! ¿Así de drásticos? Engine. ¡Ay, juli! Qué drásticos, ¿eh? Engine. Todos dicen engine. Y no sensor. A ver, aquí dice, dice NOx Sensors, ¿verdad? Está flashando y está el código 1326. Ay, ay, ay. A ver, este me llama. Bueno, ¿cuál quieren que chequemos primero?
Ándale, es que mira, si tiene este código, al parecer a ver, me interesa esto. Y es justo el mismo año, 2015 Kia, mira, Kia Optima, Kia Optima. Uy, uy. A ver. No plausibility. Ah, ok. ¿Saben qué es lo que pasa? Que ha de empezar a sonar el motor clac, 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 clac. Y por eso detecta el código de algo. Alguien le puso que los knock sensors. Strain the ultra, strain the cheese, no. Ah, a ver. Dice que cheques el aceite a ver si se le ve como debris, o sea, como basurita y eso. Pues solamente que se lo tiremos, porque este nomás no se puede con la varilla. Ajá. Mira, este dice que tiene un knock, un sonido cuando el motor está caliente. Dice Kia tiene una garantía extendida para el motor de este carro. Válgame, te digo. Knocking being detected as significant road knock. Híjole. Knock. Replace knock sensors. Bueno, estos solamente reemplazaron los knock sensors. A ver. Engine, a ver. Me interesa ver. A ver, aquí te da una especie de explicación. Ay. Bueno, ¿no creen ustedes que si no tiene aceite tendría sentido que haga que suene el motor? Sería lo lógico, ¿no? Ay, ándale, es que el wifi está retiradito. Dale. Les digo que, mira, acá también knock sensors. Ay, ya me sacó. Déjenme que vuelva a agarrar, muchachos, al internet, o me voy a acercar a donde esté más fuerte la señal porque está muy lento, muy débil aquí. Déjenme ver, ¿ok? Miren, ya regresó la señal. Este es el que quería ver, que reportaban knock sensors. Ok. Aquí te dice que cheques lo mismo. La luz del motor está flasheando y el vehículo está en lean home mode. O sea, es cuando no pueden avanzar. Y sí, es lo que ellos dicen, que no avanza más de 35 o 30. Dice que hay una pequeña sección, aproximadamente media pulgada, en el knock sensor shielding, como una protección en la insolación, en el cable de la señal. Cerca de la mitad del cable, no sé qué, ha sido como masticada. Caray, pues ¿quién la masticó? No hay daño al cobre. No está dando código de knock sensor, ok, ese código P0326, solamente el 13 P1326. El dealer dijo que ellos necesitan reemplazar el engine wiring harness por, ay caray, $2,600. Órale, $2,600, órale, ya está buena. Ya te dice, desconecta el sensor, gira la llave, usa un voltímetro, checa por aproximadamente 1.6 voltios en el cable rojo del knock sensor en el conector. El cable rojo viene de la terminal 63 del conector C200A en la computadora. Si el knock sensor tiene voltaje, ok, básicamente si sí llega ese voltaje ahí, tú protégelo, ¿ves? Compra algo que lo pueda proteger. Corta el cable y repáralo. Asegúrate que el cable no está haciendo corto a la protección esa que tiene ahí. Entonces borra el código y luego checa a ver si regresa. Bueno, déjenme ver, ahorita les sigo explicando algo. Perfecto. Muy bien, te dice que cheques esto, ¿verdad? El cableado, que le llegue ese voltaje, todo ese relajo, que cheques por los TSBs. ¿Ves? Aquí está, mira.
Pero al menos en estos, miren, y son 2014, 2018, 2016, ¿ok? Fue lo que lo corrigió? Knock Sensor, solamente el Knock Sensor, ¿ok? Y también reprogramar la computadora. Y bueno, acá pues reemplazar el aceite, reemplazar la máquina. Miren Fuel Engine Oil, ¿ves? Entonces, no oil on dipstick when enter shop. Added 4 quarts. Damage done. Ay, caray. O sea, está como muchachos. No muestra aceite. Le agregaron 4 cuartos, fíjense. 4 cuartos, pero ya se había hecho daño al motor. Así que, híjole, mano. Ya hablé con el cliente, ya le expliqué lo que está pasando. Lo que me gusta hacer es tomar, en ocasiones como ahorita le tomé fotos a todo esto y ya le expliqué, mire, su carro no trae aceite. Las posibles causas es de plano el motor, o el arnés del sensor de Knock Sensor, pues el Knock Sensor. De hecho, ellos traían una hojita también, ya saben, de los Auto Parts, y ahí decía, y me la enseñaron. Le dije, bueno, déjeme checar, le dije, porque si cuando lleguemos a este punto de programarlo, si es algo así, le dije, no podría hacer ese tipo de servicio. Le digo, pero lo otro igual y sí. Así que ya le expliqué, necesito primero ponerle aceite. Le dije, a ver cómo responde. Yo le pongo aceite, le borro códigos y entonces lo voy a ir a calar. Ven, a ver qué pasa. ¿Qué les parece la idea? Pero sí, mientras no lo muevo de aquí ya. Ven, no, a mí ya miedito hasta me da. Pero bueno, ya sabemos por dónde va el asunto y a ver qué termina este carro. ¿Cuál va a ser su suerte? Muy bien. Ojalá solamente sea la falta de aceite y ya con eso quede bien. Y pues yo creo que trataré de checar esto, ¿ves? Si acaso sigo teniendo problemas de que entre en eso, Lean Home Mode, ¿ok? Así que déjenme checar, muchachos. Consigo el aceite, lo relleno y entonces vamos a ver qué show, porque ya se está oscureciendo. Muy bien, déjenme checar. A ver, muchachos, ya le aflojé ahí el tapón. Vamos a ver qué tanto le sale, ¿ok? Vamos a ver qué show. Me intriga. Como ese que dijo ahí que le faltaban como 4 cuartos. No le quiero rellenar, mejor le quiero tirar. Y pues yo creo que de una vez, aprovechando que lo voy a tirar, pues de una vez le cambio su filtro, ¿no creen ustedes? Aquí está, mira, ahorita se lo cambio. Aprovechando que le falta, pues mira, este ya está bien negro, está bien feo. ¿Qué caso tiene echarle aceite nuevo a esta cosa? Entonces, les digo que yo no hago cambios de aceite, pero pues estos son ya casos extremos. ¿Ves? Así que, mira, ya se acabó. No, hombre, no le salió nada. No, hombre, qué bárbaro. Qué bárbaro. ¿Qué les gusta? ¿Como unos 2 cuartos? No, hombre, menos de 2 cuartos. Mira. Menos de 2 cuartos, yo creo. Ay. Bueno, hay que se siga tirando. Ahorita le pongo su tapón, le cambio el filtro y le echo aceite nuevo. Y vamos a ver qué show. ¿Recuerdan que decía que con un trapo checaras por debris? O sea, como rebaba, basura. Es lo que estoy haciendo. Ahorita metí esta cosa para ver si me caía así rebabita aquí, debris. Me ha tocado, que sí. Aquí te cae cuando le tiras. Aquí normalmente sale, pero pues por lo visto no. Mire, no estoy seguro, no me acuerdo. Pero justo antes de salirme del taller, creo que era un Kia. Yo estoy con que era un Kia. Y esta nomás se los voy a pasar al costo. Porque ahorita estoy queriendo abrir los boletines, pero no, hombre, no me deja. En Android no te deja abrir los boletines y que no sé qué show. Déjenme les muestro algo que hice con aquel carro. Y yo estoy que sí, fíjense. Ahí va, les voy a platicar. Miren, justo antes de salirme, yo me recuerdo haber visto un boletín donde decía que quitaras esta válvula BBT. Le quitabas el tornillo ese, la sacabas y si tú veías rebaba todo ahí alrededor, o sea, debris que le llaman ellos, ya tenía problemas internos el motor. Y ahí ya entraba lo del dichoso recall, que le ponían otro motor nuevo.
Así que pude haber hecho eso, sí. ¿Lo puedo hacer todavía? Pues igual y sí, ¿por qué no? Para no quedarme con la duda. Ven, ahorita a ver qué le pienso, muchachos. Nomás quería compartirles ese dato. Pero pues no sé, pues si ya le estoy checando acá y no salió. Creo que es que no es lo que les digo, no me acuerdo, ya no me acuerdo qué código era ni qué carro era, nomás me acuerdo que le quité esa cosa. Pero bueno, déjenme ver, a ver qué pienso. Muy bien. Ahora sí, miren. ¿Se aprecia o no se aprecia? Bueno, si me mojo los deditos. Ahí está, mira. Ahí está su aceite, ahora sí. Nuevo y a nivel. Le voy a borrar códigos. Y vamos a ver qué pasa. A ver si, ojalá nada más haya sido esto. ¿Cuánto le salió? No, hombre, yo creo que como... ¿Qué te gusta? Un cuarto y medio más o menos. Un cuarto y medio de aceite es lo que traía. No traía gran cosa. Déjenme hacer eso. Le apago códigos y la prendemos. A ver, entonces... Ahí está el código. Déjenme lo borro. Borrar códigos. ¿Quieres borrar los códigos? Sí. Ok, ya lo borró. Y ya dejó de parpadear acá, miren. Bueno, esa es una cosa, pero ahora hay que prenderlo. Y hay que correrlo. Y que corra arriba de 35. Porque ya ven, como se dieron cuenta, digo, yo no lo pude ni siquiera ir a correr. O sea, yo no me voy a atrever a ir a correrlo sin aceite. Así que... Ok. ¿Escuchan ruido? Sí, oílo. Tac, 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 tac. No, y este motor ya. Oílo. Vamos para allá. Y nos va a pasar como el que dijo que le cambió el aceite. Que le faltaban 4/4. Y dijo ya el daño ya estaba hecho. Ahí se oye. No. Oílo más. Me sorprende que antes de hacer el cambio de aceite se escuchaba, no se escuchaba así. De hecho, ni siquiera se escuchaba ruido. Ahorita ya sí está sonando. ¿Ven? Bueno, ni modo, muchachos, ¿qué les puedo decir? Así pasa cuando sucede este carro. Se me hace que ahorita lo corremos y nos va a levantar ese código. Deja tú, te arriesgas a que se te amarre el motor. Ese es el problema. ¿Ves? Ese es el riesgo. ¿Oye? Espero lo aprecien, se escucha cada vez más fuerte. Y se fijan, les estaba tirando aceite, mira. Ven, ahí está todo manchado de aceite. ¡Ay! Se oye bien feo. Bueno, ni modo. Déjenme ir a darle una vuelta nomás. Lo más seguro se va a prender la luz del check engine. Si no es que ya se prendió. Mira, hasta acá lo escucho bien clarito. Tac, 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 tac. Ay, ay, ay. Voy nomás. Todavía no se prende, pero se va a prender. Sí, guagua. No, pues eso ya no es sensores de... Eso ya no son knock sensors. Eso realmente es el motor que está sonando. Oh. Bueno, déjenme ver. Se le quitó el ruido. Ya no estoy entendiendo nada con este carro. Se le quitó el knock, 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 knock. Muy bien. Así que ahorita me voy a animar a subirme acá al freeway. Miren.
40 millas. A ver, esperemos que no nos pase nada. Porque sí me dijeron que no subía más de 35. Así que nomás me quiero asegurar, a ver qué onda, a ver cómo corre. Y lo quiero hacer ahorita porque, no, hombre, de esas veces que ya quieres saber qué va a pasar. ¿Ves? Ya no te quieres esperar a otro día a ver qué onda. Así que ahorita vamos a 40 y algo. Pues ahí va corriendo bien. 60 millas. Pues ahí está corriendo, muchachos, no sé. Déjenme ya mañana lo vuelvo a checar a ver qué show. Ok. Ya lo volvemos a checar a ver qué show. Quiero ver cuando otra vez lo prenda en frío, a ver si solamente en frío es el taca. Bien, pero como quiera eso no está bien. O sea, que un motor te haga eso no está bien. ¿Ves? Y chihuahua. Desgraciadamente salieron malos estos motorcitos. ¿Qué se le va a hacer? Bueno, déjenme ya aquí le paro. Ya comprobamos que sí pasa arriba de 35 millas por hora, que no está parpadeando el check engine. Así que, bueno, a ver, ya mañana le seguiremos. Hasta aquí mi reporte, muchachos y muchachas. No, muchachos, no está prendida la luz y me corrió muy bien y todo, pero no va a funcionar. Oílo. Ya regresó. Y mira. De repente se aminora el ruido. Oílo. ¿Oye? No hay manera. Ay, chihuahua. Pues, ¿qué les puedo decir? Me da cosa que pasen estas cosas. Pero pues ni modo. Miren, la única ventaja es que Kia sí se... Miren, ya se le quitó. Ya no se oye. ¿Ven? Sí se están haciendo responsables por este problema de los motores. Muy bien, están reemplazando los motores a las personas que les está pasando esto. Al menos en Estados Unidos, muchachos. No sé en México y en otros países. Aquí sí. Les digo que me tocó uno del taller, que era 2011 o 2013, también un Kia Optima, y le cambiaron el motor sin costo alguno. Y seguía teniendo garantía de por vida al motor, algo así me dijo. Entonces aquí no, ni modo. Ya es más, ya me agüité. Ya me agüité. Quiero llorar. A ver. Oílo, no, ahí está. Ni para qué. Sí, guau. Ay, ¿qué se le va a hacer? Bueno, muchachos, ya no les digo qué va a pasar porque ya saben qué va a pasar. Se va a volver a prender la luz. En cualquier momento se les va a volver a prender la luz y va a entrar en protección. Ya no va a querer avanzar. Otra vez lo mismo. Así que les voy a decir que lo van... Miren, en la agencia lo que sé es que les hacen la prueba esa de sonido precisamente. Ya cuando ellos escuchen ese motor sonando le van a decir que pues sí, es elegible para cambiarlo. Y se lo van a cambiar. Muy bien. Entonces no hay de otra más que lo cambien ese motor. Ay. Pero bueno, ahora sí, muchachos, espero que esta información al menos sea útil para alguien allá afuera. El que tenga un Kia Optima y Sorento 2.4, pues tengan en cuenta, muchachos, que están pasando estas cosas con estos motores. Muy bien. En este momento les diré muchas gracias por estarme acompañando en cada una de mis paninaventuras. Su amigo el Panin se despide y les dice, bueno, bye.